C'est surtout dans la solitude qu'on sent l'avantage de vivre avec quelqu'un qui sait penser. Les climats, les saisons, les sons, les couleurs, l'obscurité, la lumière, les éléments, les aliments, le bruit, le silence, le mouvement, le repos, tout agit sur notre machine et sur notre âme. Les voyages poussent le naturel vers sa pente et achèvent de rendre l'homme bon ou mauvais. Quiconque revient de courir le monde est à son retour, ce qu'il sera toute sa vie. Si nous nous contentions d'être ce que nous sommes, nous n'aurions point à déplorer notre sort, mais pour chercher un bien-être imaginaire, nous nous donnons 1000 maux réels. On a beau fuir, ce qui nous est cher, son image, plus vite que la mer et les vents, nous suit au bout de l'univers, et partout où l'on se porte, avec soi l'on porte, ce qui nous fait vivre. Le monde de la réalité a ses limites, le monde de l'imagination est sans frontières. Vouloir le bonheur de sa femme, n'est-ce pas l'avoir obtenu ? Si l'on pouvait prolonger le bonheur de l'amour dans le mariage, on aurait le paradis sur la terre. Souvenez-vous qu'avant d'oser entreprendre de former un homme, il faut s'être fait homme soi-même, il faut trouver en soi l'exemple qu'il se doit proposer. Le véritable amour, toujours modeste, n'arrache pas ses faveurs avec audace, il les dérobe avec timidité. Le mystère, le silence, la honte craintive, aiguise et cache ses doux transports. Sa flamme honore et purifie toutes ses caresses. La décence et l'honnêteté l'accompagnent au sein de la volupté même, et lui seul sait tout accorder au désir sans rien ôter à la pudeur. Toute loi que le peuple en personne n'a pas ratifiée est nulle, ce n'est point une loi. S'il n'y avait pas de luxe, il n'y aurait pas de pauvres. Celui qui feint d'envisager la mort sans effroiement. Tout homme craint de mourir, c'est la grande loi des êtres sensibles, sans laquelle toute espèce mortelle serait bientôt détruite. Ainsi nous tenons à tout, nous nous accrochons à tout. La source du vrai bonheur est en nous, et il ne dépend pas des hommes de rendre vraiment misérable celui qui sait vouloir être heureux. Ce que l'homme perd par le contrat social, c'est sa liberté naturelle et un droit illimité à tout ce qui le tente et qu'il peut atteindre. Ce qu'il gagne, c'est la liberté civile et la propriété de tout ce qu'il possède. C'est l'imagination qui étend, pour nous, la mesure des possibles et nourrit les désirs par l'espoir de les satisfaire. En amour, une faveur qui n'est pas exclusive est une injure. Insensés qui vous plaignez sans cesse de la nature, apprenez que tous vos maux vous viennent de vous. Douce pudeur, suprême volupté de l'amour, que de charme perd une femme au moment qu'elle renonce à toi. Combien, si elle connaissait ton empire, elle mettrait de soin à te conserver, sinon par honnêteté, du moins par coquetterie. Tout est bien sortant des mains de la nature.
Ce sont nos passions qui nous rendent faibles, parce qu'il faudrait pour les contenter plus de force que ne nous en donna la nature. Oserais-je exposer ici la plus grande, la plus importante, la plus utile règle de toute l'éducation? Ce n'est pas de gagner du temps, c'est d'en perdre. Nous avons fait un être agissant et pensant, il ne nous reste plus, pour achever l'homme, que de faire un être aimant et sensible, c'est-à-dire de perfectionner la raison par le sentiment. L'âme du gourmand est toute dans son palais. La raison, le jugement, viennent lentement, les préjugés accourent en foule. La critique est une chose bien commode, on attaque avec un mot, il faut des pages pour se défendre. L'obéissance à la loi qu'on s'est prescrite est liberté. L'estime de soi-même est le plus grand mobile des âmes fières. L'état de réflexion est un état contre nature, et que l'homme qui médite est un animal dépravé. Un homme vraiment heureux ne parle guère, il resserre pour ainsi dire le bonheur autour de son cœur. Je connais trop les hommes pour ignorer que souvent l'offensé pardonne, mais que l'offenseur ne pardonne jamais. Renoncer à sa liberté, c'est renoncer à sa qualité d'homme, aux droits de l'humanité, même à ses devoirs. Tant de gens parlent d'amour, et si peu savent aimer. Qui croit devoir fermer les yeux sur quelque chose, se voit bientôt forcé de les fermer sur tout. Il y aura toujours une grande différence entre soumettre une multitude et régir une société. Le contentement se lit dans les yeux, dans le maintien, dans l'accent, dans la démarche, et semble se communiquer à celui qui l'aperçoit. L'indifférence et la froideur trouvent aisément des paroles, mais la tristesse et le silence sont alors le vrai langage de l'amitié.